Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Цәыӡда аҭарцәра, аруааи аҭоурыхҭҵааҩцәеи Кәыдрытәи аҩхаа ахақәиҭтәра иазку аоперациа азы. Аҩыза иаша, аибашьҩы гәымшәа, зус бзианы издыруаз анапхгаҩы, иԥсҭазаара далҵит Асҭамыр Адлеиба. Еизыргоит ажәаԥҟақәеи алегендақәеи аҳәамҭақәеи. Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рҿы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә експедициа. 10 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны арбџьармчқәа азыҟарҵон Кәыдырҭа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәразы. Урҭ ахҭысқәа шымҩаԥысуаз ргәаладыршәон атәылахьчара аминистрра аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, 2008 шықәса рзы арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Заицев, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Гари Купалба, арра ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Виачеслав Ешба, аршьаҟауаа ркомандаҟаҵаҩ Закан Нанба, мрагыларахьтәи ар ргәыԥ акомандаҟаҵаҩ Владимир Ануа, артиллериа акомандаҟаҵаҩ Аслан Анқәаб, ашьха хысратә баталион аиҳабы Гурам Енукоглеи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рхаҭарнакцәеи, убас егьырҭ афицарцәеи иргәаладыршәон 2008 шықәса август мзазы ареспубликаҿы арра политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшраз. 1993 шықәса аԥсуаа иргаз аиааира анаҩс, ақырҭқәа Аԥсны ҭаха арҭомызт. 1999, 2001 шықәсқәа рзы дара рҽазыршәеит ареспублика ахәҭа кампыҵахалара, аха урҭ лҵшәадахеит. Убас шакәызгьы, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ игылаз абжьаҟазаратә мчқәа хьаас иҟамҵакәа адиверсиақәа мҩаԥыргон. Аиқәшаҳаҭрақәа зегьы еилаганы, 2006 шықәсазы Саакашвили Чҳалҭ ақыҭан иааганы иртәоит Қырҭтәылатәи Аԥснытәи автономтә республика анапхгара. Усҟан ажара игылаз абжьаҟазаратә мчқәа алада илбаар акәхеит. Убри анаҩсгьы, Кәыдрытәи аҩхааҿ Қарҭаа арҭ аргалеит, еиқәдыршәеит бџьарлеи џьаԥҳанылеи. Аамҭак азы лассы-лассы Аԥсныҟа иаауан аԥырҩ дызҭамыз ақырҭқәа рҳаирпланқәа, урҭ реиҳарак аԥсуаа реихсны икарыжьуан. 2002 шықәса инаркны Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәратә усбарҭаҿы иашьклаԥшуан Қырҭтәыла ар рхымҩаԥгашьа. 2001 год показал наши минусы и просчёты в организации прикрытия центральных районов Абхазии с севера, со стороны Кодорского ущелья. С 2002 года началось формирование управления специальных подразделений. Все основные горные тропы и перевалы были взяты под наш контроль. Выстроена система наблюдения. Также шло формирование радиотехнической разведки. К 2003 и 2004 году вся Грузия уже нами прослушивалась, начиная от портов, сколько кораблей зашло, сколько вышло, и кончая Министерством обороны. Кто работал в эфире, прослушивались нами. Этот огромный объём информации анализировался в аналитическом отделе управления и готовились соответствующие документы. Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь идҵала атәылахьчара аминистрраҿы еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахақәиҭтәразы ахсаала. 2008 шықәса август 5 рзы аминистр Мираб Кьышьмариа дидикылоит Қырҭтәыла иҟаз Америкатәи ар рхаҭарнак. Иара еиликаарц иҭахын ақырҭқәа ажәылара иалагар аԥсуаа рхымҩаԥгашьа. Август 6 ауха Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь имҩаԥигоит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Ирылацәажәон ар рымчхара зеиԥшраз, насгьы ажәыларазы адҵа роур, уи анагӡара иахьынӡазыхиоу. Август 8 рыҽны Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра анеилашуаз, Аԥсны ар рыԥшыхәцәеи ақырҭқәеи еидыслоит Лаҭа аҩадахьы. Убри аамҭазы Аԥсныҟа раагара иалагеит Урыстәыла архәҭақәа. Арра мшынтә ӷбақәа рҭыԥ ааныркылоит Очамчыра араион амшын агәаны. Избанзар, ақырҭқәа Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рышҟа еибашьра адәықәлара ибзиаӡаны иазыҟаҵан. Кәыдырҭатәи ахырхарҭала ажәылара напхгара азиуан Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Дара ирылахәын аруаа реиԥш арезерв ахь иҟазгьы. Еиҿкаарала имҩаԥгаз ажәылара иабзоураны, хымш ирылагӡаны Кәыдырҭа ахы иақәиҭтәны, Гәылрыԥшь араион ашьха ақыҭақәа рҟны ишьақәыргылан Аԥсны аҳәынҭқарра аиурисдикциа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Асҭамыр Адлеиба, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, ауаажәларратә усзуҩ. Ламыс змаз, аиҩызара аиаша ныҟәызгоз, аибашьҩы гәымшәа, зус бзианы издыруаз анапхгаҩы, абас рҳәоит иара дыздыруаз зегьы. Имаҷуп Асҭамыр Адлеиба дызну аибашьратә кадрқәа. Ҟазшьала иԥхашьаԥхаҵоз иара бзиа ибаӡомызт аинтервиу рыҭара. Асҭамыр Адлеиба аҭакԥхықәра зныруаз, аразла злаз уаҩны ихцәажәоит иҩызцәа, ицеибашьуаз зегьы. Аибашьра ианалага инаркны иара Амрагыларатәи афронт аҟны деибашьуан. Аибашьратә операциақәа зегьы дрылахәын, аха марттәи ажәылара ашьҭахь Аҟәатәи абаталион анеиҿыркаауаз, Асҭамыр Гәымсҭатәи афронт ахь диасны иҩызцәа дрывагылеит. Абаталион аҿы иара зегь реиҳа узықәгәыӷшаз, доуҳала иӷәӷәаз еибашьҩын рҳәоит ицеибашьуаз. С Тамуром Антоновичем мы знакомы давно очень, ещё из довоенных времён. И на войне мы встретились в Сухумском батальоне. Сухумский батальон организовывался после мартовского наступления. До этого я знаю, что Астамур воевал на Восточном фронте. Там у него, он возглавлял группу ребят и участвовал в нескольких операциях на Восточном фронте. И когда он перешёл на Гумыстинский фронт, он пришёл в наш Сухумский батальон. И вот с первых дней формирования Астамур в нашем батальоне. Значит, все, наверное, знают, что в основном в Сухумском батальоне воевала молодёжь. Средний возраст был 20-22 года, это был средний. И когда такие уже опытные ребята, как Астамур, пришли в батальон, мне, например, очень это, ну, я очень обрадовался, потому что их опыт жизненный и уже имеющий боевой опыт и имеющий жизненный опыт должен был помочь в организации батальона и в его боевом пути. Амҽыша ананҳәамза 12 асааҭ 14 рзы Аҟәатәи арҵаҩы иҩны аҟны иҟалоит Асҭамыр Адлеиба аҵыхәтәантәи имихь инаскьагара иазку алахьеиқәратә митинг. Анышә дамардоит иқыҭа гәакьа Иашҭхәа. Асҭамыр 58 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аԥсны аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рҟны иалагоит хәыда-ԥсада ахәшәқәа рзоужьра. Аусурақәа мҩаԥысуеит, иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Урыстәыла атәылауаа ахәшәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Пресс. Ачымазаҩцәа ахәшәқәа рзоурыжьлоит аҳақьым ишәҟәала. Иахьазы арецептқәа рыҭара мҩаԥысуеит Аҟәа. Иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны иҟоу ахәышәтәырҭақәа рҿгьы ихацыркхоит ари аус. Макьаназы араионқәа рҟны ари апрограмма ахархәаразы ицоит аусурақәа. Убри азы Аҟәа инымхо аинвалидцәа адҵаалар рылшоит агәабзиарахьчара аминистррахь. Уи ашьҭахь урҭ иахәҭоу арецепт рзылҩаахоит Аҟәатәи аполиклиникаҿы. Анаҩс хәыда-ԥсада ахәшәқәа роур рылшоит Аԥсны Фармациа иаҵанакуа аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рҟны. Иахьазы ҳреспубликаҿы хәыда-ԥсада ахәшәқәа рыҭара иазыхиоуп ԥшь-аԥҭекак. Иаарласны даҽакы аартхоит Гагра ақалақь аҿы. Жьҭаара 10 инаркны 13-нӡа Москва имҩаԥысраны иҟоуп Урыстәыла 20-тәи агра-ааглыхратә цәыргақәҵа ихҩежьу ҭагалан 2018. Убри инамаданы, Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит ацәыргақәҵа зхы алазырхәа аделегациа аиҿкааразы аусуратә гәыԥ аԥҵаразы. Аԥснынтәи аускылаҩцәа абар бжьынтәуп ихҩежьу ҭагалан рхы аладырхәуеижьҭеи. Аԥснытәи алыцқәа ацәыргақәҵа алархәразы Москваҟа рдәықәҵара алдыршоит адәныҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакеи. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны иқәгылоит Аԥсны ахореографиатә коллективқәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ҩымчыбжь раԥхьа ихацнаркит акомплекстә експедициа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵарауааи аспирантцәеи Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ақыҭақәа ҩба рҿы инхо абыргцәа ирыҿцәажәоит. Аҭҵаарақәа ирылагеит Аҷандара қыҭала. Уаҟа аҵарауаа рус хадыркәшахеит. Уажәы аекспедициа иацырҵоит Абгархықә ақыҭаҿы. Шәахәаԥш ари атема иазкны ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҿнакааз акомплекстә експедициа жәытәрахь ухьанарԥшуеит, избан акәзар, аҵарауааи аспирантцәеи иҭырҵаауа ахырхарҭақәа иреиуоуп афольклор, аетнологиа, аԥсуа бызшәеи аҭоурыхи. Дара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак ҟарҵоит аҭыԥантәи абыргцәа. Аекспедициа алахәылацәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны аусура иаҿуп. Дара иазгәарҭоит сынтәа аҭҵаарақәа иахьынтә ирылагаз Аҷандареи уажәы аекспедициа ахьымҩаԥысуа Абгархықәи ақыҭақәа рҿы акыр азҿлымҳара зуҭаша аматериалқәа шеизыргахьоу. Ҳара иахьа Абгархықә ҳаҟоуп, аха ҳара ашьаҭа ахьаҳкыз Аҷандароуп. Зтрадициагьы еиқәзырханы иаазго қыҭаны иаабеит. Ажәабжьҳәаҩцәа дуцәагьы рымоуп. Ирымаздо аҿаргьы, ркультурагьы, ртрадициагьы, рныҳәарақәагьы акызаҵәык убра ҳгәы иахьызшәа Аԥсны зегьы азы ипроблемоуп азы исымҳәар сгәы иауӡом. Аҿар иахьа 30 инарҭысны 55 шықәса иҟоу рыбжьара 222-ҩык аҭаацәара иалымлаӡацт. Абгархықә ҳааижьҭеи ушьҭа хымш ҟаҵоит, иарбанзаалак ҵахарак ҳамаӡам, ианаҳҵо аматериалқәа даараӡа ирацәоуп. Ицәыргатәу ажәлар, аҭоурыхҭҵааҩцәа, афольклористцәа, аетнологцәа, аԥсуара, убри даараӡа акырӡа аҵанакуан, абра хшыҩзышьҭра ҳҭоит. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рҟынтә иара аҭҵаарақәа мҩаԥызго аҵарауаа зыҿцәажәо абыргцәа еиҭарҳәоит аԥсуаа жәытә иныҟәыргоз аҵасқәеи ақьабзқәеи ртәы, урҭ рҟынтә иахьа уажәраанӡа зеиқәырхара алыршахаз, ҳмилаҭ зынӡа ирцәыӡыз. Иара убас иазааҭгылеит ашьха ихалаз ауаҩы ихы мҩаԥигалар шахәҭоу, ирылацәажәоит ашәарыцара иацу акәамаҵамақәагьы. Уԥсы цәгьамхароуп ашәарыцараҿы. Иузааго, иуԥхасҭахо акәац, ари ҳара анхацәа иаҳмааӡаӡеит, анцәа иааӡеит, абна иааӡеит. Дара рхала иааӡоуп, уԥсы цәгьаханы ашәарах иузаамго уаҟәын ашьра, иҵасым, игәнаҳароуп. Иазгәаҭатәуп аҵарауаа акыр ишазҿлымҳау аԥсуа ныҳәарақәа рымҩаԥгашьа иадҳәалоу азҵаарақәагьы. Уи анаҩсгьы дара зыҿцәажәо абыргцәа еиҭарҳәоит ахшыҩҵак ду змоу еиуеиԥшым аҳәамҭақәа. Аганахь иаанымхеит ақыҭа аҭоурыхгьы. Ажәакала, аекспедициа иамҽханакуа атемақәа рацәоуп. Иҟоуп убыс еиԥш иҿыцу ажанрқәа ацәырҵуеит алаф. Ҳаибашьраан иҿиаз, ҳаибашьра ашьҭахь иҿиаз агәылеи-гәылеи рыбжьара дара еихлафны еибырҳәо, аха ахшыҩҵак змоу философиатә ҵак аазырԥшуа, хымԥада ус иҟоу анҵатәуп. Нарҭаа репос иазкны хәыҷык угәы ихьызшьуа ҟалеит, избанзар, уи акьыԥхь ианылаз анаҩс иҿыцу ҿиаӡом, аха жанрк даҽа жанрк ала изыԥсахуа, ажәаԥҟа, ацуфар, аҭәҳәақәа еиқәханы иҟоуп. Уи акәамаҵамарақәа здыруа аԥсуа қыҭақәа рҟны анцәа иџьшьаны, иахьа ҳахьыҟоу Абӷархықә ақыҭаҟны абыргцәа бзиақәа жәытәла икамыршәкәа иаазго, ауаа аӡәи-аӡәи еихӡыӡаауа, ҳаҭырла, патула рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа неимда-ааимдо, абиԥарақәа иддырҵо, убри иахьа ҳҵарауаа ианырҵоит. Араион, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар, иахьакәзаалакгьы хаҵгыла ҳарҭеит, иахьакәзаалак ҳдырманшәалт аус аиҿкаараҿы. Аҵарауаа имҩаԥырго аҭҵаарақәа раан изыҿцәажәо акамерала иҭырхуеит, ирҳәо зегьы анырҵоит, анаҩс еизырго аматериалқәа ркьыԥхьра азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит Ҳаири Қәҭарба ироман «Сыхдырҵәеит, сыхҵәаррахеит» аӡыргара. Иара шьақәгылоуп хышәҟәык рыла. Еиҭеигеит ароман ауаажәларратә усзуҩ Октай Чкотуа. Аԥсны амҳаџьырра иазкны Ҳаири Қәҭарба ашәҟәыҩҩра напахьы иаркыз зегь раԥхьаӡа иргыланы иара ихаҭа инырыз, дхәыҷаахыс иаҳауаз атрагедиатә хҭысқәа ирылҵшәахеит. Раԥхьатәи ишәҟәы ҭыҵит 2005 шықәсазы, аҩбатәи 2006, ахԥатәи 2011 шықәсазы. Уи аԥхьа Ҳаири Қәҭарба еиҭеигахьан Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах». Ижәдыруеит, ҳара Аԥсны раԥхьаӡа ихьӡ злаҳаҳаз, дызлаадырыз Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» еиҭеигеит аԥсшәа аҟнытә аҭырқәшәахь, Ҭырқәтәыла егьҭижьит. Сара убас сгәы иаанагоит, убри инаркны Ҳаири Қәҭарбеи иҭоурыхтә ԥсадгьыли ирыбжьалаз ацҳа арӷәӷәара, арҭбаара даҿуп ҳәа. Убри акәзаргьы ҟалап, иара усгьы ицхраазар, игәы иҭакны имаз аусқәа ашәҟәыҩҩра аганахьала. Ароман азкуп Ҭырқәтәылатәи ақыҭа Каԥ аԥсуаа анықәнагала нахыс ирхыргаз агәаҟра. Анаҩс ари аԥсыуа қыҭахоит, хьӡысгьы иаиуеит Есма Ҳаным. Иахьа уажәраанӡа иара ахьӡ ԥсахымкәа иаанхоит. Аԥсны ауаажәларратә усзуҩ Оқҭаи Чкәатуиа иҭигахьеит ҩ-шәҟәык, ахԥатәи аиҭагаразы аус адулара даҿуп. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ари ароман аҿы ишаарԥшу аԥсуа-адыга жәлар ирхыргаз агәаҟра атәы. Ҳаири ари ароман аниҩуаз, нас иаргьы иҳәозар акәхап, аха сгәы иаанагоит ари аԥсуаа адыгцәа рзыҳәан акәӡам. Егьырҭ амилаҭқәа рзы иҩит, ҳазықәшәаз еилыркаат ҳәа. Ҳазықәшәаз мацара акәым. Уа, нас, ҳлеишәа, ҳқьабз, ҳҟазшьа, абри ҳдунеихәаԥшра, зҵаарак анаалалак, ҳазнеишьа, ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа, аԥсуаа ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа, ҳфырхацәақәа, ҳчарҳәаҩцәа, зегьы ааирԥшуеит. Нас аҭырқәцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, адыгцәеи ҳареи ҳаиашьара, агәаҟра анаалаз ҳашеидгылаз, апроблемақәа шаҳаӡбаз, рызегьы ааирԥшуеит. Апублицист аиҭагаҩ Ҳаири Қәҭарба иҭабуп ҳәа реиҳәеит ишәҟәы аӡыргара зҽалазырхәыз зегьы. Ароман ус фантазианы саԥхьа иааит. Схәыцуан, аиашаз, абри ҳахҿара иазкны, насгьы ҳдиаспора аҟны ҳхымҩаԥгашьа иазкны ажәабжьқәак сыҩлап ҳәа. Насгьы ароман, романк ахь иеизгап ҳәа, аха ароман аҩра, нас, сара романк зҩуеит сҳәо зегьы ирылшо усӡам, уигьы здыруеит. Саргьы иахьынӡасылшоз уигьы сыздырӡом, иулшеит рҳәоит, џьоукы иаҳгәаԥхеит рҳәоит, саргьы ихасҵоит, нас, ажәа бзиа зыдзымкыло аӡәгьы дыҟоума, саргьы исыдыскылоит. Ҳаири Қәҭарба 2007 шықәса раахыс далоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, иҩымҭақәа ркьыԥхьит Ҭырқәтәыла иҭыҵуа акыр ажурналқәеи агазеҭқәеи рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит. Уахынлеи ашьыбжьаанӡа иналак-аалакны маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 18, 23, ҽынла 23, 28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы, џьаргьы иашәымган.